Okay, shalom, selamat pagi. Shalom, selamat pagi. Okay, jam kita sudah sampai. Jadi harap kita jadi hati kita pagi itu, ya. Beri selamat datang ke semua bala kita. Okay, puji Tuhan, saritu kita boleh datang begempuru lebih lagi Bapun bulan 8 ya. Pun bulan 8 alai kita selalu ngambil makai pengenang Tuhan Jesus atau ke jamuan suci. Nyalai pagi itu orang kita sama angkat berdiri. Okey. Jadi orang kita sama-sama baca pengakuan iman rasuli. Ya, kita sama nyebut jago pengarap kita orang Kristian. Mari kita sama-sama baca satu, dua, tiga. Aku arap ke Allah Taala, Apai ti pemadu kuasa, pengaga langit enggau dunya. Aku arap ke Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ti dikandung ulih kuasa Roh Kudus, lalu diada ke Maria Dara Tuchi. Iya merinsa meh Pontius Pilatus. Iya diregang lalu parai, lalu ditumbak, lalu ketiga hari angkat pulai idup baru. Iya niki ke serega, lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa. Ari din iya ke datai baru, ka ngadu penchara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap ke Roh Kudus, ke siti gerija ti kudus, gempuru orang ti kudus, ke pengangkat orang mati, ke idup meruan, datai ke belama-lama iya. Amin. Aram kitai sama besampi, nyerahka masa tu ngagai jari Allah Taala. Haleluya. Apai di serega, kami meri puji terima kasih ngagai Nuan Tuhan ke pagi tu kami ulih datai begempuru dalam nama Nuan begulai ke bala menyadi kami di dalam Kristus. Lalu Tuhan, pagi tu, awakka penatai Roh Kudus Nuan di tengah-tengah kami. Kami besampi Tuhan Jesus, awakka lawatan Roh Kudus Nuan, lawatan Nuan datai ngagai setiap iku kami, tegu kami, keringka kami, lalu kami rindu Tuhan, deka ngasaika tegu enggau lawa Nuan dalam pengidup tu. Tuhan, kami nyerahka pun pengujung. Petengan, gempuru kami pagi tu Tuhan, semua nya mai mulia ke nama Nuan. O Tuhan, kami besampi ke kuasa-kuasa sintan antu ke deka ngachau ngeregau kami, ke deka enchuri runding ati kami ari Nuan, kami mantah ke nya di dalam nama Tuhan Jesus. O pengawa sintan nadai bekereja ba endur tu Tuhan, laban endur tu udah diiri, udah diisi, udah dipenuh ke enggau mulia enggau hadirat Nuan. Lalu kami besampi ngagai bala anak Nuan ti ngiring pagi tu Tuhan, awak kena meri sida nya penemu, awak kena meri sida iya nya penau enggau Tuhan meri sida nya urapan. Setiap kami ti ngambi bagi, baik ke kami ngambi bagi ba depan enggau di belakang enggau kami ti ninga, kami ke datai pagi tu Tuhan, kami sama-sama deka ngasaika tegu enggau lawa Nuan dalam idup tu. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah gempuru kami pagi tu, awakka nama Jesus dimuliaka. Datai meh nuan Roh Kudus, datai meh hadirat Tuhan ba endur tu. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Jesus kami udah besampi. Amen. Diatu kita nyerah ngagai ke bala kitai ke diri. Haleluya Tuhan. Nuan meh Apai ti meruan belama-lama iya. Nuan meri utai ti dipinta kami Tuhan Jesus. Lebuh kami ngiga kami deka tetemuka. Lebuh kami nukang pintu Nuan muka ke kami pintu Tuhan. Laban Nuan Apai kami ti meruan ari suba diatu sampai ke selama-lama iya. Nya alai pagi tu Tuhan lebuh kami nyediaka diri kami deka makai roti enggau anggur tu. Jesus, kami nemu Nuan meh ti udah ngaga semua pengawa. Ti ngelepas, ti nyelamatka kami ukai ketegal kami layak, ukai ketegal kami patut tang kami dilayakkan oleh kasih karunia-Mu. Kami dilayakka Tuhan, kami dikematunka ketegal pengasih Nuan dalam pengidup kami. Pagi tu Tuhan, kami patut makai roti enggau anggur tu, laban kami ngenang, laban kami meretika pengasih Nuan ti besai dalam pengidup kami nyentuk orang mati ba kayu regang. Tuhan Jesus pagi tu. Kami deka muji penyembah Nuan. Pia mega Tuhan kami deka suma Nuan Tuhan. Lebuh kami makai ruti enggau anggur tu, reti iya Tuhan kami begempung enggau Nuan. Kami begulai enggau Nuan saut pemerinsa Nuan, saut dalam pengidup Nuan, saut dalam pengasih Nuan Tuhan. Kami udah nerima pengasih enggau pengerindu Nuan Tuhan Jesus. Haleluya. Arai ke kitai sama ya kitai sama nyediaka ati kitai pagi tu minta pemimpin datai ke mua nyadung anggur enggau ruti tu. Haleluya. Kitai ngangkatka lagu tu baru au. Kasih yang sempurna. Kasih yang sempurna telah kami udah terima ari Nuan Tuhan. Ku terima dari Nuan bukan karena Kebaikanku hanya oleh kasih karuniamu Kau pulihkan aku Layakkan ku Untuk dapat bemagi. Kami ulih ngangau ke nuan Apai. Bapa kami aku pinta saat ku mencari ku mendapatkan ku ketuk pintumu dan kau bukakan Sebab kau Bapa-ku Bapa yang kekal Takkan kau biarkan aku melangkah hanya sendirian Kau selalu ada bagiku Sebab kau Bapa-ku Bapa yang kekal Kau beri aku pinta Kau beri aku pinta Tuhan kau dah beri pelepas ngagai kami Tuhan Dah beri pemaik ngagai kami Tuhan Tuhan sampai ninga ke kami Tuhan alai datai dalam pengidup kami Jesus Tuhan datai mati di kayu regang ketegal dosa kami ketegal semua awak kami bulih pengidup ti meruan dalam Bapa yang kekal Tuhan Tuhan enda ngelengka ke kami kediri Tuhan. Aku melangkah hanya sendirian Kau selalu ada bagiku Haleluya Bapa yang Haleluya Amat Tuhan manakala ngelengka ke kami kediri Nya alai Nuan datai dalam pengidup kami Nuan meri kami pengidup Nya alai menyadi dalam Tuhan Kitai deka makai roti enggau anggur tu. Aram kitai sama megai roti kitai sebedau nya kitai sama macha eh kitai sama-sama besampi ke. Apai Kami ti diajar Tuhan Jesus ngagai murid Iya sereta kitai, Apai kami ti serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka dalam serega. Beri ngagai kami sehari tu pemakai umbas dipakai kami, lalu ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Lalu anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Ruti tu ti melambangka tubuh Jesus Kristus. Tu udah dipechah, tu udah mati, tu udah disimpan, tu udah diregang. Ketegal napi semua pemerinsa tu, nya alai menyadi nama aja pemerinsa ke bisi kitai sehari tu. Nama aja pemedis ti bisi kitai sehari tu, nama aja penanggul dalam ruang bilik, dalam semua utai. Ruti tu ti madah ngagai kitai Jesus nemu, Jesus nengelak kitai kediri, Jesus rinduka kitai, Jesus pedulika kitai. Tu meh, lebuh Jesus makai ke bala murid sebedau malam Jesus ditangkap, Iya ngambi ruti tu lalu mechahka ruti tu madahka, Tu meh tubuh aku ti deka dipechahka ungkup semua orang. Lalu tubuh ruti tu ti ngelambangka tubuh Jesus Kristus. Kereja tu kena kita ngingatka aku. Jadi menyadi kitai pagi tu makai ruti tu ngingatka pemerinsa enggau pengerindu pengasih Jesus kitai. Aram kita sama makai roti tu. Ba maya makai lemai ke mega Jesus lalu ngambi mangkuk tu. Iya madah, Tu meh sempekat baru ti ditanggap ngena darah aku. Kereja ke tu kena kita ngingatka aku. Aku ti ngelambangka darah Jesus ti udah naya, ti udah ngemendar kita datai ngagai Perintah Iya. Nya alai menyadi. Tu meh sempekat baru ti ngelambangka pengidup ti baru, ti ngelambangka identiti ti baru, ti ngelambangka pengidup kitai enggai Tuhan Jesus laban udah ditanda, udah ditangkap ngena darah Iya siku aja. Nya alai menyadi lebuh kitai ngereja tu, kitai pechaya darah Jesus ulih ngampunka dosa kitai. Dosa kitai ke suba, iya ke diatu, tauka ke deka datai, Jesus, darah Iya tetap bekuasa ngampun ngelepas nguji kitai. Tu darah Kristus, arap kitai sama ngirup ari mangkuk tu. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Sama-sama kitai bersyukur ngagai Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Apai kami beterima kasih ngagai Nuan Tuhan ke pagi tu kami ulih datai. Kami ulih makai roti enggau anggur tu Tuhan. Kami sekali baru menang ke Nuan Tuhan ti begulai enggau kami. Ti ngenang ke Tuhan Nuan semampai bisi enggau kami. Nuan ti semampai enda ninggalka kami, ti bisi seruran enggau kami. Jalai pagi tu Tuhan, kami meri syukur, kami meri terima kasih ngagai Nuan laban pemanah Nuan, pementas Nuan alai kami semua ulih gempuru ditu pagi tu Tuhan. Lalu pagi tu mega Tuhan lebuh kami beribadah, lebuh kami ngereja ke pengawa tu Tuhan lebuh kami begempuru, kami besampi Tuhan. Awak ke Nuan ngajar kami lebuh kami ninga jaku Nuan agi. Awak ke Nuan ngajar kami awak ke kami tu Tuhan semampai nangi taluk ke Nuan sereta rindu ke Nuan. Lalu lebuh kami makai begulai mega lemai pagi tu Tuhan, awak ke nya ngedut agi kaul kami, nanggam kami enggau Nuan. Iya mega enggau diri semadiri. Tuhan Jesus, kami deka nyerahka gempuru kami pagi tu sekali baru ngagai nama Nuan, ngagai Nuan siku aja. Di dalam nama Anak Nuan Jesus, kami udah besampi. Amin. Okay, duduk semua. Lagi bala penyambut. Sehari tu kitai bisi special. Ah, kitai bisi baby dedication, penyerahan bayi, iya nya ti uh, Kitai deka nyerahka bayi ngagai kita ke bisi anak-anak dudi hari ila, kitai ulih nyerahka bayi. Kitai nyerahka anak kitai laban tu sebaka enggau utai ke bisi dalam Bup Kudus, lebuh Jesus umur lapan hari, tu kitai kudus sebulan, Jesus umur iya udah seminggu, iya diatur ngagai rumah sembiang, iya diserahka ngagai. Ngagai Tuhan ba dalam mua ba mua rumah sembiang nya. Lalu pagi tu kitai amat besyukur laban kitai deka nyerahka. Bayi iya ke benama Alvera Rachel ya, Alvera Rachel anak Miri ha jadi enggau anak Olivia ya. Nya alai kitai sehari tu deka nyerahka sida iya, kitai minta senior pastor kitai, ketuai pastor ba gerija kitai tu iya deka nyerahka anembiak tu. Okay. Well, this is our joy. Jadi tu meh siti pengaga kitai. We are able to come and to offer our little Rachel unto the Lord. Nyadi kitai deka nyerahka Rachel mit kitai tu ngagai Tuhan. Okay, we want to also congratulate the parents. Nyadi kitai meri mega pengaga tauka ucapan tahniah ngagai seduai laki bini. So this is the husband and wife. Ditu laki enggau bini. And father and mother. Apai enggau indai. Okay, before we go on with the baby dedication. Jadi sebedau kitai ngagai nama tu penyerahan bayi. Okay, we just want to have few things that need to be reminded. Jadi sekali lagi aku deka mai kita ngingat beberapa perkara. From Psalm 127. Jadi ba dalam Mazmur 127. Dalam Mazmur 127. 3 to 5. Ayat 3 ngagai kelima. Okay, Psalm 127 verse 3 and 5. Mazmur 127 ayat 3 ngagai kelima. Okay, it says here, children are a heritage from the Lord, offspring are a reward from Him. Like arrows in the hands of warriors are children born in one's youth. Blessed is the man whose quiver is full of them. They will not be put to shame when they obtain what with their opponents in court. Ayat 3 ngagai ayat kelima. Anak mit endang pesaka ti datai ari Tuhan. Sida endang berkat ti bendar. Anak lelaki ti ada lebuh apai sida agi biak, nya baka laja ti dipegai sedadu. Lantang meh orang ke mayuh panah, iya enda malu. Lebuh iya bejaku enggau munsuh ba endur alai ngatur penchara. Okay, so here it says that children is a heritage from God. Ditu nyebut anak mit pesaka ari Allah Taala. Yes, it was born through our mother. Amat kitai ada ari indai tauka nengah apai. But it actually is the present or the heritage from Jesus. Dan nya meh tadi pemeri ke diberi Allah Taala ngagai kitai mensia. Meaning what? Nama reti tu? That means we are the stewards. Jadi utai tu pemeri ari serega reti kitai semina nginjau tauka kitai semina orang ke nerima pemeri nya. Okay, children is the one who actually offered by God to the parents. Lalu anak mit ti diberi Allah Taala ngagai apai indai. But it is for us to take care. Jadi kitai sebagai apai indai, kitai tu orang ke ngibun pemeri ti diberi Allah Taala. To look after. Iya nya kitai meda. To look, to love them. Ngemesai ke sida iya, alai besai, lalu rindu ke sida iya. But of course, also we need to discipline. Ya, bukai semina jaja ke mega kitai mesti ka ngajar sida iya, disiplin bala anak kitai. This is our responsibility as a parents. Tu meh tanggungjawab kitai sebagai apai indai. So it is not just, think, we do not think that this baby is from us, it is ours. Jadi bukai anak kita pada oh anak ni tu aku empu ya, aku empu ya. Okay, so when we are young, God gave us this baby or children. Jadi dia tadi lebuh kita agi biak, dia Tuhan beri kita anak tu. And this is the power and also is the blessings from God. Jadi tu meh kuasa atau berkat yang diberi Allah Taala ngagai kita. So today, even as church, Sehari itu sebagai satu gereja, when we come together, lebuh kita bergempuru. it is not only the responsibility of the parents to take care of the baby, the children. Jadi aku semampai ingat kita ingat tu bukai. Bukan semina tanggungjawab apai indai aja besai serta ngajar bala anak sida ya. But to me, it is also a responsibility of the church members. Dan nya juga sebagai kita sebagai gereja, kita sebagai menyadi dalam Tuhan, kita sama-sama bertanggungjawab meda pemansang pembesai serta beri ajar ngagai bala anak yang bisik dalam gereja kita. So it is a responsibility of brothers and sisters, Jadi itu tanggungjawab bala menyadi dalam Tuhan, auntie, uncle, uncle. Bala ibu, bala ayah bisik ba gereja itu. So we just do not turn away when we see something for the children. Jadi lebuh kita meda utai ti salah dari oh nak meda kita bala anak. We also need to come and teach and help the children. Jadi kita mesti dekat ngajar, mesti dekat nulung, nyaut bala anak itu. Later, people will do the same. Dia megak orang bukan ke gereja tu sebab kau. So today, when we come and want to dedicate our babies unto the Lord, Jadi sehari tu lebuh kita nyerah ke anak itu ngagai jari Tuhan. Not only we want God to come and bless the baby, Bukan semina kita kat Tuhan nama tu berkat ke anak itu aja. But also at the same time we need to be reminded Dan kita selalu ingat ke we are all one and also have responsibilities. Semua kita siku lalu bisik tanggungjawab bergulai. I think that is the purpose for us to have this baby dedication. Yang lain tu ke kebuah kita, nama kebuah kita bisik penyerahan bayi atau ke dedikasi bayi. Because we are also happy and also appreciative for them to prepare even a lot of food for you. Jadi dia tadi tajam kenya, kita bersyukur walaupun sida yang bisik beri butai ke bibit, kita nampak ke. So that they can come together and celebrate together with you. Dan kita sering tu kita boleh berpuruk bersama, kita bergulai, makan bergulai. So as we want to pray for the baby and also the parents, Jadi kita bersamping ke anak dia bayi tu ke api daya. Let us all stand. Arah kita samakan berdiri. Let's stretch out our arms and hands. Arah kita ngangkat ke jari kita ke seduai. Not only today, but we also want to remember them in our prayer from now on. Okey, sembilan sehari itu aja dan lama ya, dan empat hari-hari kebukai kita juga bersamping ke seduai ya. Okay, we will ask Pastor Remy also to come together. We will pray for them. Okey. Father, we want to come upon the parents. Tuhan bersambi awak memberi seduai ya, apa inaya Tuhan penemu. So that, Lord, they know how to bring up this baby. Awak seduai yang nemu ketiga ya besar serta ngajar anak seduai ya. In love and in patience. Dalam pengerindu, dalam penyabar. The most important thing is to bring her in your words. Lebih lagi Tuhan kepada penting ianya awak seduai ya Tuhan. Dibaik dan diajar Tuhan main anak seduai ya dalam jaku Tuhan. So that from young she will be able to know you. Awak ke hari biak Tuhan, Rachel boleh melawan Tuhan dalam penghidup ya. Knowing that she is loved by you. Tuhan awak dia nemu, ia dikerindu ke Tuhan. And you are the one who will take care of her. Tuhan Tuhan be Tuhan ti jaga ya. We pray that, Lord, you give her health Tuhan beri yang pengerai ti badas. And provide for the family. Lalu Tuhan awak kena dia keperluan jaga sida jaga sebilik tu. And we pray, no matter what happens in the future, Tuhan nama jauh terjadi di buah di depan pada masa akan datang. You'll be there for this family. Tuhan Tuhan sampai di sini ya untuk keluarga tu. You will hear their prayers Tuhan hingga sampai sida as they draw closer to you. Lepas sida datang sebat ngagai Tuhan, You will draw closer to them. Tuhan dekat sebat ngagai sida. We want to thank you. Kami berterima kasih.